Ora noe, du. Timing. Der is davon. Aha, aha. Dann steig i widder uff uff mei Teil. Easy. Oh, was is do hinten los? Ja, ja. Scheiß, brauch i den Mist überhaupt? Das kann i brauchen. Praktisch gar nix abgezogen. Ah, Mann, der läuft. Wo is denn der scheiß Flieger? Ja, von alle Seiten. Strecken, ja. Usansanetsat, Kruzifix. So. Uttam es auf jeden Fall mal. Wo ist denn der? Wieder. Wer denn der andere sei? Muss da oben sei. Geh mal da dran ein bissel um. Bumm. Liken und abonnieren, Riesenthema, ein Riesenthema. Und tschüss.